sokale sibe no jebe sibe Incoko with the legends. Welcome to another episode of Incoko with the legends. Another Incoko. You know, host yako manu tula ni class. You know, it's a very, very special episode. Very, very, very. You know, it's no lesser than na episode. You know, it's the same thing. You know, this is a platform. You know, lena indawo enomthunzi opholile. You know, where is abantu abazi legends? You know, abantu who've dedicated or who are still dedicating their lives, like to kwenza into ene-impact, to kwenza into enotshintsho. Abantu abakwazi ukucinga i-visionaries, you know, abantu are there to help, you know, abantu ababona something and say, okay, we can use this for maybe for a change up a community, you know. Sisabantu banjalo, you know, bahlale nathi, basherishe everything about the Chinese army, you know. Singakhange thina sithi sobona mabayithethe njani lonto le, you know. Even namhlanje sihleli no Zukisa Festile, you know, i-founder, i-visionary, i-initiator Malume's playground, you know. To obone something and say, okay, I can do this, you know. So sihleli nomuntu onjalo namhlanje. Guys, ningalibali to subscribe page yethu ku YouTube, ni follow, you know, ni hit likes also, ni views also. Ku Facebook, Incoko with the legends, you know. Follow the page yethu, guys. Like, you know, give us comments. Apo nifuna improve khona thetha nathi, you know. Apo kumuntu khona, you know, enimbona as a legend owenza something in society. Sixeleleni sizawuya kuye lo muntu share story sakhe, sibe inkuthazo kuni, sibe inkuthazo nakuthi. Guys, mama samkelele ukuthi Zukisa Festile but ke umalume, you know. Buda Tuzi Grenda makuhlena bomkondo bhuti man, oqala bhuti wami ukubulela bhuti, you know. The choking the producer today le Incoko, it took long to happen, but you know, into what catch me first time Incoko, and I pitched for you idea and bhuti man floated now, and you know why I'm so powerful what I'm not ready to to tell my story. And I was like, you know, umuntu xa ezazi yena will know when to tell the story sakhe nanjani na. I was like, wow, like for mna yaba imfundiso nje, you know. And that's what even is encourage yapa Incoko with the legend abantu abazazi, you know, and understanding your role. Because once you uyazazi, you understand the role, you will talk like that, you will know when to tell your story. You know, so ubulele zonto zinjalo, but it finally happened, you know. So but like umalume qala ubani, you know, nje briefly. Umalume enkosi it was, you know, ngela xesha nje ngekaphendula umbuzo wakhe. At that time I think in personally I was dealing with personal problems, business not why it was in shambles. So Bamantete out because I think it was after robbing. So and that plan and then the next month was just stagnant. So to talk about in the plan, it was just to teta do is it okay? There's as in Suga in a pillar but in the plan after your net because in the step on a mind. Umalume Zukisa Festile Chinese also was come like yan Kudulu Zalelo Apalapetina Kailicha Tuxville 7th Street 7th Avenue. Yeah. Kule like a the founder Malume primary school and then went to Papani High School. Yeah, the past my matric and no man from Pangela. Yeah, because I think at that time, again, at that time, at that time, then phone 50% maths and physics because maths and physics in high school. Because I always knew about the sport administration. Yeah, about party. You always knew that? I wanted to because my father was captain when I was good with sport to see from City League. So, with that, no, I'm here now, that don't follow party.
utazethi yena wayefuna administration mina ngekho good lokho ebholeni so khona okay thatha ngekade kuhlolwa ama administration yabo into zobhala zonke abazinto but you still in sport but yeah sport yabo I always ngiba funa ngime kwi-sport but kwi-administration yabo so ndakhula ke ngelo xesha ndayibawela loo nto leyo after high school ndafuna umsebenzi but for a year or two ndingafuna umsebenzi ndake ndaphangela eCrombeck in 2010 but I started in 2011 ngaqala kanyaka xesha kuphela yabo so Malume playgrounds ifika nini ebomini bakho like yintoni futhi nento yakufika to say let me start this, you understand? Ifika at the time nokuba ngimntana so ndiyazazi bafuna ndenze business I know bafuna ndenze business imali endipeyayo ayisoze indoneze for ukukhulisa umntana ndiyazonto leyo 2013 bakho konyana wam lihlona so andiyayazi uba imali endiyipeyayo ayisoze indoneze tu bangakhulisa umntana the way endibawela umkhulisa ngayo yabo kwi-environment endiyibawelayo nezinto endifuna umenzela zona zanje ezifumane yabo so iqala phaa yonke laa nto leyo okay ndazazi ndipeya malini ngeveki ngenyanga but umntana mba bamfundisa itawuni nditsho bamfundisa kwisikolo esiphucukileyo akhule kwi-environment ezoba exposed kwinto ezinintsi yabo akhethe mhlawumbi angabi good academically but angaba good kwisport angaba good kwi-technology something else yabo so ndikhula ndibawela loo nto leyo uba mandinike i-exposure zandiyifumane from esikolweni kumnyuka yonke laa nto leyo so ndadicide uba let me start a business because ndikhula noko nomntu active kancinci nje into zohlakula for ezinye iiviyati into zoqhuba ikari sabe sothatha igrosari xa bebantu buye estofini etawu sithatha ikari sabe solanto soyenza ezo zinto i-deliveries so into bendiyenza okay mandiqala ibhiziness so ndaqala ibhiziness I think first business ndashi out yam ndiyazokwenza i-t-shirts so ndicela abantu nile idea bafethu masidibane iyaphangela uba yena umntu aphangela noko umntu noko eqiqileyo noko masidibane mani sipushe le brand yabo senze negama salikhulu igama lathini before Malume no Malume ufike later when sendipushe ezinye i-businesses yabo athi ngixelela athi no seyikhona mani umjida senegama esimila kweli lakho ubani ngoku lowo uNarhaland that's when I learned about uNarhaland ke ngoku yabo uNarhaland okay yaqonda I searched Unahaland, I think for 2 to 3 months. And Mufumana and Bazin Balu to Unahaland. And then I thought about kind of moments a calendar and print la Pegasi. The Bazinga is the teachers get lost with Uti Banyama up in South Africa. Yabo. I was like, okay, let me start a business as a things if black on brands up yabo. So I started Ecosystem, I called Ecosystem, Goloshobo. Push ecosystem, I created a brand, you know, fire, push fire, and then I think some more fire, I think is, and then in the end of before man, I think them those businesses too. And then Mchana Musando Kala Napo Sando Africa, Winsley Asekaya, Mani Lukama, Katan, Sando Swella, so again was that Paya, and you know, I just swam, who look at you, we take the ball and the PS2, all PS2, second and I know by 5 and something, but my sad man, you know, take him. Okay, but the song, once the song I'm coming to Yaz because Tatan away, Sasha, we spend 8 days. Sing a lally from Pebuyespan up until Sasa, as last away, and then Abachana pa, extra when they will come back and you know, and was should anything happen to Mendo, is about to be a young and no Baba has mixed with but and then to a point, any one itiba. Okay, must charge a man for 2 years. Business that he told her. That will die, but we have 600, 500, 300, alas, following day, Natasha dash out campaign. Can't take sale money. Yeah, but if you went to show, I tell her no, I just was take the salary. So what I will do in Joba is of nigger. And the corner, St. House Mabin, and in a coin, Yashalisa, Yashalisa, E. and Yabo. About to learn. So the other was not one.
So viewers are fully in porcelain, you know, and it's something powerful because entrepreneur when you business there's a story behind, you know, because I'm listening to stories to say, but because of Nandundana and I wanted, you know, because you already like 20 years forward to think that the next generation has to be like fine-tuned, and that's powerful. That's thing a lot of to see us, but whatever scenes are in is about an effect. So we need to set a great path. You understand? So like let's say we like abantu like business like Malume, what is like in the community, like even for like families, all that. I don't know about the families, but I will tell you about Abanwana after the first day, the party. One year about Malume, a sporting competition because Abanwana so they went to the different schools, the primaries, because they ain't Abanwana in the class. Babuya like a sport sipaya maqhabi phaya endlini iphinde isendlini nombakazi isendlini zonke nje izikole abantwana bathi qindekile ukuba abanye bazobona le nto ba phakudla kwe-PlayStation phaka 7 basahambe phathi 2 rand so umnye akalayina le mali qha ufuna uzobona le nto yenzekayo into le yenzekayo apha yabo so into engazange yenzeke. I don't think into bayikhona umntu okadlalisa i-PlayStation aphetinaka zange ndava sikhula ngevideos thina sibukela ividiyo kodwa ayikhoni yabo so i-PlayStation is something new because idla ngotsho nangolitsho xa ndithetha into yoba to own a console ekasi it's just a privilege. Akho mntu uvuka athenge umntana akhe i-PlayStation eyaziyo uba ikhabhathi emde phaya nabantu aba at least bakwi-standard esithile yabo kwempangelo okwazi uafforda ukuthenga umntana i-PlayStation. So usuka pam apho ke ngoku yangena efowunini research powerful people and I research up Google nje xa sinokhona ejob into ezenzekayo already ohlobo say franchise noba franchise because semngena bona the Cape or Free State but ayikho apha kuthi yangena wolo hlobo kuMalume abahlali ngapha nangapha manje bahlali bahlaze bayithathayo abanye abazali they were like uthima labantwana bethu yabo but abantwana bona they were enjoying it, they were enjoying ukudlala kwaMalume yonke le nto leyo party abahlali bayi understand later on into yoba no man xa ngekho umntana mphaya kwaMalume izinje yolo hlobo even umntana sengenayo imali odlala they just come there babukele qabanye bedlala abanye to a point omnye mhlawumbe ne-rand kanye ne-50 cent balasa abantwana badibane phaya badlala abazana okwazana abanye uthi gqibu ne-rand usuke emoli omnye uthi gqibu ne-rand usuke e-VM ba ne-rand badibanise kudlala so abazali abakayi-catch up even nangoku into yogaming abakayazi share so it's up to us thina le youth yethu sibathathe sibazazi sibabonise kamnandi nathi sesingabazali so siyakwazi uyi-understand xa umntana uyodlala kwamalo okanye i-impact eyenzayo into yokuba mabekho i-playground ekuhlaleni yabo. And you know, listening to you now, usithi you know, abantwana bazabuya esikolweni and kukho safe, you know, like when city that's why it's so important that thousands we elected visionary, you know, born about that nansi ngxaki, you know, how can I solve this? eBay business because you know, as business, even as business sensor, you know, especially like a casino, that's why it's important that spending changes inside. Instead of business money that but there must be like a bigger picture of a change. Like playground. Because even now by catch now catch, but they will see, wow, school and they are the safe place and they are being exposed also when you know. So like vision come up you know, that you created, you know, if vision, like let's say like or like till now, like you like say plan like when you started plan because after I did that research and thought about no man business I was like, oh okay, I call it and I can do this. Ngela xesha ekabuye noMalume into nandiyenza just before ube kuMalume that teacher yami with my late friend
kwipati kwithaveni, so sasidlala nje into DJ nge-laptop kwipati kwithaveni. So ndafumana igama kwakuthiwa Magic Finger. So before bengimalume wonke yayingu-Magic Finger. Magic Finger ntoni? Magic Finger Games, Magic Finger Games because lina igama lika-Magic Finger yabo. So iyoqala phi uthatha kwam serious, I think it was 2018. I met a mentor. Athi iyenzayo bra. Asibala. Thengisa iskipa nekasi nomalume unezi because at that time ngisenayo inala system. Unale system ufuna uqeshisa ngayo, ufuna uDJ, khetha nje ibenye wena uhambe nayo. Yathi khetha ibenye sithanda zonke ezweni and imali yonke le nto. Khetha ibenye uhambe nayo and channel your money kwinto be focused kule nto ufunayo yabo. Eyona ikona beba ngakwenzela imali ngenza umohluko, khetha yona. Yabo like okay. So wonke check out money. Focus on Malume playground. That's why the name also came from Ngomba. Okay, leke bebuza babuza ba uyaphi uyodlala kwaMalume. Bapha ukubani kwaMalume because isengizwa nabatshana abaninzi ke bendlini. So bonke umntana bebezithi Malume. So la gama kaMalume lasuka phaya ke ngona biz okay Malume playground. That's when I also made everything into ba my be professional, into ba my registration zonke ezazinto. Qala phaya focus on Malume, and it really helped a lot in yokuba from then ususa yonke into ngenye because indlela wayimonto yamayibona ngayo ukuba ithatha imali apha imali secropet ifake ngapha. So ingabuyi sometimes kwezimbini kwezintathu ibuye kwenye, ingabuyi kwenye iphinde ibuye kwenye vele. So wathi focusa kwenye ndayibona ngani from usuka ngoko 2018 uyotsho 2021 ndamanager ukuthenga because sasidlala nge-console enye from PS2 ndamnika umtshana i-PS2 yakhe back, ndathenga i-PS3 from 2018 until now. Okay, until before i-robbery PlayStations ezi-5. So I have 3 PlayStations and 2 Xbox. Uba yonke imali ndandiyithatha ndifaka kuMalume yabo. But overtime umsebenzi ndathatha ndayisave ndayigcina to a point ukuba kwinyaka omnye ndakwazi ukuthenga i-PlayStation ezi-4 yabo. That's how ke ngoku yanceda ngakuba mandifake yonke imali kuMalume. Uyofika ndaqonda okay nathi into right. No, one of the things enye yanceda kuye kusele because I remember ndibuya emsebenzini kwilanyuka ayi-shutdown sasivala ngoDisemba, siyavala apha and then siblesa imali eningi after salasa sami sokonwaba, then umuntu uqenwabile into yokuba so xa ndingalaliyo that means there was so imali eninzi. So I also grew into yokuba I can't control ingqondo yami when I'm drunk, so I can't control myself xa ndibuyile. So for me ke ngokuba ngikwazi uzicontrola especially imali yami because ndandibulaleka kibhizinesi imali bayenza zosendana zenziwa ngabantu rand to a point mhlawumbi ndi-7 to a month beyiloo mali yiyo. But xa ndiphuma ndifumana into yisela uphuma kwam iphela kwayo apha empokothweni ndihamba ndotsho endlini ndivule ndithathe laa mali phayana ndihamba into yisela. That also happened on that day 2017 unyaka kwam usela. Ndazixelela okay if ndikuba serious ngani ngale business kufuneka ndiyakusela. So nayiyeka yonke into eselwayo ndavuka 25 kaDisemba ndisenotywala yonke into ndazixelela no more sell because one day ndaspendisha imali nga-1 point. So like so yasuka apho kwami ukwazi benemali eninzi empokothweni noba ndiyenze ndibhatala abantu, ndibhatala irenti, ndibhatala entoni, ndisenemali stile eshekayo empokothweni ukwazi uthatha nothenga into ethile. Bakuphuka i-control because one of the things endayinibetha ngamandla uqala kwam abayazi abantwana le nto. So apho ndingayazi khona kuyacofa nje, ndiyawisa nje, iyonakala because imali yam yayiphela kwinto yoba ndithenge controls because uyafika no because xa ndiyibitha ndithi entry level gaming. So uyafika akazi links gaming, so funeka umfundise uba banjwa njani i-control. Omnye bam uyadlala uyatsala ngoku edlala iwe uphuke. Anothi kulaa mntana bam othi xele mamako phule i-control yi-business le yabo. So at least thathe kumpini ndihambe ndothenga. So yayindibetha to
buyela back to your question ngokumuntu oba ngibone yenzekileyo from then ngafika 2021 2020 I took a loan usebenzini ngoba okay mandikhule ngithethe loan ngayobuild umalume where it is now ngongela ngawo ngafaka phangela tshotshombe ngabeka pha yonke and then ngafaka ezi stations. That was like the best highlight of my life. ngiyaqala ukusiphumelele kanti sabuya kuNomalume. Sibe Incoko with the legends. Sibe Incoko with the legends. Welcome back guys. We Incoko with the legends. Yeah, sisahleli no Zukisa Festile, owner and founder of Malume's Playground. You know, guys, we channel here to subscribe, views. You know, we like it, guys, but you know, we page it to Facebook, Incoko with the legends. You know, get a page it, me follow me, guys. You know, Kabanda follow no Zukisa. You know, abenza businesses as the impact as change ubomba abanye abantu. You know, ekuhlaleni. You know, bakhona lo. Hit us up on Facebook. So, you know, you know, share a story, you know, so that as a story is Peter Spain put us a boy and a boom, Nakuyo won't does a you know, put Zukisa, no Stale, about Sukawaki, no Palawaki, Malume, you know, and you were talking about division, Yako, the division, Yako, city, even your mentor said, whoever, you had to choose one because now having all of this, and now the focus here has to be always be divided. You know, icona is our corner. So, now from 2021 when you bought, like, you know, so it was already there showing you that Malume was always a passion, you know, even about the sport. But you said, okay, I was study sport, but I can do something else, but involve a sport. So even a little years later, you know, because like they are follow I'm like. No, Malume is also when I as owner Malume, that's fine, that's powerful, you know. But I'm looking at the millions of you know, Kabandwana now, I was born as a champions. I'm like, wow, when I left business, but now you've created another, you know, over I was born, wow, I'm good at this. And for you also, you know, because with the psychological problem, I think we were talking about this before you into like, call a psychological problem. And that's why this platform was created for so that just comes and say, don't stop. Because we generation so like when I'm saying that, Malume, you know, it won't be even fair, like, not to talk about this, but when's the going to Okay, so your business is Ghana, so I built Malume Paya, because I wanted to build Malume Eponana. We are born up a front Rainbow. Ngifuna la thafana phansi faka icontainer dimenze purpose ngifuna be central angafumaneki nje eToxville afumaneki iKhayelitsha yonke to be ngepoint ba umuntu akwazi ukuthatha ujikeleza ayohleka phaya eBonana but ngenxa yento ezithileke engabafumana umhlaba wapha because it's private property yabo so andakwazi ukufumana namhlaba so ndamvida pha ekhaya endlini but sibe mina ngihlale ulomuzi it happened ke ngoku I think it was Wednesday. I got a call recently around 7, 7. So I called Malume. I was prepared by my audio. It was always on my mind. Because I'm out in the target. Even so, next screen cool in we target but I always wished it and prayed it when it comes to that time in the robber ask about 30 man 30 equipment don't say because I just was this so called to make the technical equipment I always prayed abafike bafunele imali siyenzile because baba 30 equipment asokwazi phela usenzele imali baphinde benikoze from because niyayalo phela basiphinde basrobe losifika but abantu 30 imali bazokwazi usroba qho but bethatha equipment
basikwazi phina sithi so ndafonelwa ke endlini lokuba malume sigqitorojo. I prayed nabona bethetha nasihospital incinci beyithathweyo baleka akamnanifumuthu. So it was around 7 because wonke udlaliswa apha eholomisa apha eNcikwebe yandidlalisa naseholomisa. So inestation esinye at least by PS4 eman so zidlalisa naphaya yayimnandi olo hlobo but kwafowuna baborojini ngaphaleka ke phaya labantu kangenyanga bayathatha 15 minutes from holomisa uyofika phaya but benthandaza apha endleleni aske bathathe imali bathathe nje enye TV enye xa ndifika ngamijingana bathatha 3 ye-consoles bathatha 3 ye-TV gaming controllers ngandla lapha kukho 4 pha and then 1 lendlala ngayibona so bashiya nje 1 because no one kuba sasithatha sibeke endlini so sathathwa kuyobekwa endlini le-1 asinda njani kuba yayisendlini na already bayithatha yonke enye into yona so fonela kamapolisa first time fika sekufonelwa yonke into already bafika amapolisa yabuza bathi never recovered anything kuloo nto leyo even nangoku abantu abadlala i-TV abazazi into abana-remote zazo and they know uba i-TV kaMalume yazi remote zisekhona napha kum nangoku but ndigqithile kuloo nto leyo. I moved on and I'm trying to create omnye uMalume because ndiyayibona ikasi mani i-dangerous namandla i-dangerous ikasi so kufuneke unokwakho udlale nge-system ube ne-system xa udlalayo yabo andizoyeka udlalisa uMalume but kufuneke ndisebenzise i-system ke ngokuba ndimdlalisa njani so kufuneke sifumane njengabutsotsi nokuthi if new ways baya-update yabo but nokwethu kufuneke sibe updated ke kufuna ezinye indlela zosebenza because abaclever nokwathi kufuneke sibe clever ngapha kwabo sithi make sure 1 step or 2 steps before bona yabo because if ever sizolingana nabo soba amaxhoba wabo qho so kwenzeka loo nto leyo savala from November until yenzeka November 2021 until nangoku manje ngavula ngifuna ukuthi ndivulile but because ndisebenza only on weekends ngifuna ukuthi make sure whatever yenzeka it happens whilst I'm there. If I don't know the stop kanjani but I would rather die for business yami bangaphinde vele ifumane the same thing yabo so sikuloo nto leyo nawo sifuna only on weekends but you are big on tournaments, you are big on creating tournaments. That's why last month in June besilapha iLove Life So yeah sisenza high school tournament apha so we are trying to go big tournaments abantwana sizobahamba bibabiza for i-workshops 6 months babiza ubafundisi because akunoyenza i-tournament ungayazi abantwana abatrayinayo awunokudlala i-tournament eJabavu ungakho football club yabo abantu bayazi qho everyday kugijima ukuze babekwazi uba excellent so siza kuba systematical all of them sibaqhatheke ngendlela othile no lento ukuthetha to say and I always say this you are always prepared lento ye-robbing izokwenzeka but to say okay at least man sebathatha imali bangathatha and to be a founder, to be a businessman, to be an entrepreneur, you must be prepared to take the loss. Always be prepared to say that, yeah, I want to learn business, but I must know that there are always ups and downs. So, like Zenzi's changes, like to avoid the situation and to make. I'm not saying it's never going to happen again. Even for my business now, I always fear that. But like Zenzi's changes that you make sure that situation in Jalo, After the report, I think about the was 2 questions. Jana insurance. Jana I'm response $80 Malume to this point and Malume. From all these years and even more big things because abantwana bayamosha abakakwazi udlala abantwana bethu nababagudi abakwazi udlala because even the last champion esinayo ngoku-tournament esinayo we-wine nale high schools ayikakwazi udlala no because elevel ekudlalwa ngalo I'm not even gonna talk international but apha nje national for FIFA for example asikafiki yabo that means sisekwi entry level of gaming so ukuze sikwazi ukubuka
neke khona into phaka FIFA eyona idlaliswayo ngamandla from FUT neke ngifundisa FUT sikoza stage at least ngizama ufaka abantu ku-FUT uyamfumana uFIFA and then umdlali athithwe kwenza uba iyazazi control afuna ukuba sephi afuna ukubaleka phi uwine ezi tournament nje ezincinci ezilapha and then ngofuna ukungene ngapha udlale with the big boys. So kusekho loo nto list abantu abaninzi abalapho basadlala nje yabo until sifike apha uyayazi control xa ibambile kufuneka thina so ndizama ukungena kwelo hlobo ke ngoku uba masidlaleni kwezi tournament sizokwazi ukwenza kwi-career e-sport because there's gaming and also there's e-sport. E-sport, that's when you take it as a career. Yabo uthathe njengebangela. So ndifuna ubafaka ngamandla khona ke ngoku. That's why I'm creating a tournament ezifana no-high school e-sporting league yabo ebilapha nge-junior 16 lena bikhona bingekwa-Nobuhle and then September also partnered with MBDA to use the Nelson Mandela Science Center and Technology, Science and Technology Center to host it there yabo. At least sikwazi ukufumana nezikolo ezisetown because abanye babantwana basekasi basetown izikolo ezikwalanga izikolo ezisedispage izikolo ezirogrants sidibanise apha because inhloso yam is to find a team elapha ku-Nelson Mandela Bay elapha e-Eastern Cape. I don't know ngoba iyenzeka kwezinye ilando areas outside Nelson Mandela Bay, but on my understanding kanye ngokwe-research yam akukabikho team formidable apha e-Eastern Cape okanye apha eNelson Mandela Bay. So that's what I want to do, find a team created yenze ibe yile nto lokwazi ukhompyutha nationally and internationally. So I'm listening to everything that you said. You haven't made money, No. but the heart is still there. That's in business. Sometimes instead of chasing money, chase human excellence, chase to make a change. Because now you are creating as new champions. Wow, I'm good at this. By you, like with Zukisa, kumdomukeleyo, wena bhuti like njengamazambala bhuti like akukhuthaza umuntu ozawuthi ndifuna uqala something ndifuna ukwenza i-business and it's so important for you uba usixelele loo nto leyo because I still remember I don't know ndandithetha nabani I was like ngexesha kwakusenzekela incident I was like hey I hope akazoyeka you understand because now by you uyeke le nto uyenzayo you are killing that generation already so you for wena to be still remaining after everything that has happened, it's so powerful. It's a motivator even for me. Like, like motivated, but whoever's gonna think about when the business, especially with gas it's very dangerous when the business, but it's anyway. Like, I think I enjoy business and party. Just I'm trying to work nabantwana abangabafana phaa Malume. I would say 98% abantu abadlalayo phaa are boys, especially young boys, 8 years, 5 years, 12 years, 15, 18, yabo ezo ages. Teenagers, adults, abantwana, just children yabo. So I'm trying to work with the boys. Because xa ndijonga ngeke ndathetha ngekhuluma kanye on that day yale event high school ndifuna usitshintsha abantwana abangamantombazana ethi good for wena but abantwana basetrongweni ngabafana obana barobhayo ngabafana obana badlwengulayo ngabafana obana bayenza i-GBV ngabafana obana bamosha ibhizinesi zethu ngabafana obana ba-abuse itik ngabafana. So sorry ndizama usebenzisana nabo andazi ngiyayiqala njani but I think eyona nto lapha kuMalume badibanisa bake nje mdla ngokuthi xa ndithetha nabo it's one or two things. Mama kunika R5 uyayithatha uyothenga intsango because iqala pha entsangweni wonke nje otshayayo uqala phaa kulaa ntsango uqale entsangweni itiki yalandela yabo thatha i-R5 uyodlala kwaMalume uhlale phaa udlale nabanye abantwana ayithatha le R5 uyoyimosha uyodlala ngayo uyothanga ngayo intsango so izophuma phaya. If ever sinolungisa abantwana abangabafana sifumane a way to groom abantwana abangabafana, most of our problems in society zingaphela nje
qala phaya emfaneni. Umzali onomntana ongumfana akayenze umfana abe ngumfana, angabi yondlavini ekuhlaleni yabo. Ibhizinesi zonke nje yonke into nje ebomini yovele izenzekele natural course akho suppose iphilo hlobo, but if ever sinokulungisa umfana qala yonke into ingavele nje ke right ebomini. Nivile from Malume himself, guys, as it is not even about business. Let always intend, it's about chasing also human excellence instead of chasing money. Because that's one of the things that is better, it's money, then we end up losing everything, Okulu when I put Zukisa Malume, Okulela for honoring the invite, knowing that Bekufuneka yenze lakudala, but Okulela kakhulu to say, Malume grow strong for when also to understand the way and maintain because wow, for even from I don't think like means are out there very bold enough, but it says a lot about also. So Bulela man, now the stories come Malume, guys, playground, sabuni, lixesha lomnyama dalomnyama babakusetyenzwa lixesha ba amandla ephengqondo asihleli nawo siwasebenzisa it's time liphele lixesha loba sizikhotyozwe nabo Malume basebenzisa amandla engqondo abantu abahlalayo babone how I can change now kwesithi ngoku yonke lento it's not even about the business, it's about changing because ingxaki uyayibona akayo legend xa njalo xa umuntu ozakwazi ehleli engunaye engumfana because suppose nawe ngoku out there uyaklaba but uhleli you are seeing this change le ngxaki ikhoyo esizweni sethu kabalala and you say let's come boys, let's do it, and you said that Malume hasn't even made money and you don't worry about it because it's passion. Let's create that society, community enjalo, ilizwe enjalo labantu aba not driven by money but abantu aba driven by change. You understand? Nalo guys Malume silisisakuni elifuna beyinkuthazo kulo lebalulekileyo kuzazi and understand the role yakho and you know that xa yakho guys and believe in yourself because now you would have been like books and Malume about how can we believe about that I can do it. Believe in yourself guys. Siyayivalela hlobo guys, you understand? Inyamende nginatsuka page yethu guys ka YouTube ningalibali guys, subscribe page, views, likes, you understand? Pay ku Facebook Incoko with the legends guys. Bakukhona umuntu a legend like Zukisa Festile, you understand? Abenza change ababona that they can do something without even being driven by money. You understand? Nisithe up nisixelele sawo, share story sawo. Guys, with the legend.